Sì C'è un cazzo Oh ma veramente? E qua sono esplorato questi no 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 Oh ragazzi Poi diventa epilettico Walu Walu Oh ma che? Mamma ma che? Oh ma sto Prince Dani cazzo è un tryhard ero Sto Dani di merda Questo tubo è Oh ghost questo è il tubo di Naika Ma c'è un mal di testa o veramente o che? C'è un mal di testa? Non ci credo No fra se mi butti sotto ti giuro che Quella con l'em di merda No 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 fra Bella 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 Io l'ho fatto un volo Per il culo della madre Luigi forse così Oh Gabri you best shit Quella è un mal di testa Quella è un mal di testa Che non è recuperato? Che non è recuperato? Dove cazzo è? Oh Dani io ti giuro che ti vengono a fare male Cioè quello non parla Stacca il microfono dryarda Oh sto parlando ma poi mi chiamano si capisce un cazzo questa gara Ma fanno schifo queste gare Ma fanno schifo queste gare Di ente epilettico ve lo giuro Poi non recupera sta macchina Avete capito perchè Dani dice di aver smesso di giocare a VNL Dove potrò dare Se ti sei da dalle gare Eh per quello che è sempre c'è primo Oh dammi la scia Naik Dammi la scia Oh Dani ma aspetti figli di puttano Oh ma lui ci mi ha recuperato Corri No Naik dopo metti aiuto i giocatori in coda Oh ma mettete tutti la voce Mettete tutti i consentiti voce in live Ma veramente fa tagliare Naik non ce l'ha Ma non ci recupera un cazzo Ma è due giri No Cioè Dani è 33 secondi da meno veramente Dani lo chiamavano Lewis Hamilton Wow che cazzo è oh No Tutto è morto Andiamo a guardare Go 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 Ma perché va in slow motion la macchina Eh farà Oh Che merda di gara che metti Naik No Ma dove qualcuno No 39 secondi Ma com'è che mi Stanno funzionando a doppiare le di secondi sto volgendo Ma perché si chi non mi prende la scia No No oh danny sto giuro devi andare a prelevare a prelevare questo continua con sto prelevo ma non mi prende la scia oh non recupero cazzo dammi la scia dammi la scia ma come questo cogliene guarda i gabri guarda i gabri new best shit bro però non mi rende eh ragazzi ero secondo ero secondo puttana ma gli ha la soffro la bastante che pedro ha un fame ma superato che ultimo eh ma potete metterlo ahahahahah dai accuccia gagna superato dai ahahah ahahahahah la tua prata ma sono io ma dietro eh niente mi sono ribalta no no vabbè terzo è buono ci sta dai ma io ero secondo ma non c'avevo danni dietro mamò prendi no ma chi è secondo ma chi è secondo ah no luigi ma dai 41 secondi davanti a me ma come cazzo fai ahahah ahahah vieni qua nost chi è che sta dietro di me oh vieni qua non cazzo fai e se tutto tengo testetz Property bello col cazzo ma te l'inviare ho spinto a pedro hai caduto grazie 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 singh che buone ste patatine non è possibile recuperare danni oh ragazzi vi ho recuperato tutti tutti qua giù singh? no ma quanti cazzo quanto cazzo è lunga sta gara? porco dio voglio giocare bene però è solo un giro e comunque danni è proprio un mangiaro comunque c'è un cazzo che è lunghissimo io mamma mia che cade danni proprio questo il cazzo deve spegnere non fai il romano danni ha concluso danni ha concluso? no danni quanto ti manca? finito qua ma poi che macchina hai danni? ah il cazzo da prota mamma è la più schifosa singhi singhi levati singhi dai ma sto romano sta arrivando che cazzo è? ragazzi guardatevi dietro che io sto qua mi stanno recuperando tutti ma che cazzo è? mi stanno recuperando mi stanno recuperando mi stanno recuperando ma questo è che è andato tutti veloci o? ma questi saltano nelle... questo è indiano ma... questo è indiano che ha fatto il glitch per non prendere... non ti credo mai sicuramente non battere ahahahahahahah chi fai che m'ha fatto volare non lo target l'amore con sé di star voluto un po di il marco anonana per te perché il quesito ben riuscire per la cima del gusto non ciò live 4 ag那麼 4 marco inganna si vede a fare la sgommata in una conclusione oggi Oh, se giuro se era co... Oh, se giuro se era co... Oh, se fosse o Shira, oh, se fosse o Shira... Oh, se fosse o Shira... Oh, se fosse o Shira... Bora Gabriel e te scaro... Chirone... Gabriel, stupendo... Ma Gabriel, tu è shit, man, what the fuck? Bro, ma carai ben shit, mire... Oh, lo svizzero pure... Ahahahah! Merda! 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 DNF! E c'ha la PS5 che risponde... DNF, niggio... Ho fatto pure il video mentre vedavo con una mano... Vabbè, ma senta qui... Oh, cacciatolo, ho votato per cacciare questo... 7.16 minuti Cacciato, che questo sta a fare troppo big boy... Si, ha mandato il video a Kaste, fra... Si, ha mandato il video a Kaste, fra... Kaccia, Kaccia, Kaccia... No, vado Team Brace... Primo, primo, Dani, con 30 punti pieni, guardala che zombie, fra... Si, fra io con... Ma veramente, oh... Questo zombie nelle gare... ... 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 disegnato a quello un poverso di troppo come ci sono di paracaduto oppure io anche di paracaduti che mi fanno smirà la mira no basta figli di morta no rega ma come cazzo si fa come da nessuna parte non c'è un cazzo qua è caduto capri maio singh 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 no mi è caduto sono morto porco dio madonna puttana dio merda sono le armi per mai sicuramente ma è così ma è così c'è due di prendere l'elicottero salino alto buttati a percorrere e sono davanti a noi stanno ammendato ma non è vero si oppure vuoi essere l'arenzo bagaglio del nostro nome di sugo dai ma suicidatevi nike tanto cazzo come facciamo a suicidarsi col campo a caduto premi triangolo pericolato beh città o c'è chi nata mi troia c'è ma lo sai qua è un gran punto di riferimento ma sotto cagna c'è la strada sta no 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 vedi godou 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 filho di puttana orlevi dei due che sennò è perso se morita del denny e denis è perso guarda io mi sono suscitato vero vero si si io ve l'ho detto che col team degli handicapati va schifo sto danza si sa come a De nam hai ne c'è questa manca non staаковamente niente Ma fra Nike non sa neanche a stare E come c'è, fra, dalle foto sembra figa, poi la vedi un cazzo di golem Ma fra, ma questo parla ebreo nel forno, fra, sta ancora brandendo caldo, sto qua, nel forno Ma sei zitto, va, romeno che puzzi di merda Ma fra, questo è breo nel forno, fra, vuole parlare con me Fra, ma, allora, ma sei un golem, ma sei un cazzo di golem Ma siamo noi col cecchino Eh sì, ma voglio dire se si bug o poi no, voglio capire, come si gioca sta cosa Magari si era bugato Cioè tu in pratica, tu in pratica dove si spona sopra Eh sì, infatti ma sopra Eh, ma se si era bugato pure Ma si è bugato veramente a noi No, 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 ma vediamo sotto, ma vediamo sotto Beh, ma tu. Noi, caro di tutti Beh, bello, bello Dicamora, bravo, bravo Non mi avete dato un cecchino, non mi avete dato, a mostra No, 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 ma vediamo che è prossimo Ma bella, bro, bella, bro Allora, bella, bella, bella Bello, bella, bella Cia di campagna Raga ma è tutto bugato, ma non dovrebbe essere così, raga, non è Ma coso c'è, bravo, si uccide Poi se c'è la stessa cosa ma guardate Pastor Nike è stessa E allora fra finisce Non finisce mai stamattina Ma dobbiamo mettere quella la check-in Intorno Razzi e Insurgent Quello SPAC Razzi e Insurgent Razzi e Insurgent Il Cagna cazzo vuoi Dai scuola con la Q Zitto Tua mamma fa cuckù quando sta all'uso in testa Tua madre non parla Mi sono piaciuto sotto Mi hanno tagliato la lingua Sì qua Pedro ancora con UdP Siggy ma te o i tuoi familiari Vi siete mai messo il puntino in testa Sì bra Mi hanno scupato tua madre Núvel 1 Guarda il moccadone Guarda il moccadone Guarda che non ho preso ha sparato l'ormale Tu dai veramente ho passinde Ma che cazzo eh Fox Fai questa Nogreghe che tra poco è finito Tanto devono, solo vincerene altre due round Tra finito Ah noi c'era altre due round frat Ma che no Oh ma si suicidiamoci prima noi allora oma suicidiamoci prima noi così vincontrima ci buttiamo più prima noi a voi perché noi ci siamo prima parlando mamma mia ma qui qualcuno che c'è un po di italiano lo sa parlare qualcuno un po di italiano uno scrive scuola con la cuno scrive più prima uno fra vincenzo manca tutte le h in tutte le frasi tu balbetti come la merda ma che cazzo balbetti ma fra ma vedi sei pure sordo oltre che handicappato ora la prossima cash royale il damage proprio dopo lì però con queste squadre è difficile fra il gioco marone in gana a di nuovo voglio buttiamoci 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 ma che cazzo di butti handicappato ma vedi che ce l'ha finito prima io di loro dai raga altri due come round per dentro buongiorno vincenzo fra questo ora non si sveglia questo sta dormendo dai raga ma è finito tanto altri due round è finito no solo questo perché siamo 3 a 2 ma no ma il primo che vinciamo noi è vinto fra io leggo due vittorie due sconfitte fra eh ma il round 4 ma il primo che vinci è quello che vinde la partita no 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 è meglio dei 4 fra che eri a prima 4 fidati è vero è vero una volta che ha ragione il gol non dateli ha la ragione ma poi che cazzo l'ha creato ma puoi creare una roba del genere ma chi cazzo ma poi c'è altro non tanto chi l'ha creato chi lo aggiunge è stupido ma che fa ma che senso ha lts fra non puoi far nulla fra fai le seghe guarda io dopo vado su social e li meno sta attività del cazzo no perchè è importante prima una recensione negativa no prima una recensione negativa e poi vado ma fra st'attività c'è 10.000 like ma perchè ma dimmi un senso fra 10.000 like di cosa fra spawn dell'area ma quali 10.000 like fra ma quella puttana la tomorosa tu ti zoppi come te ma no fra 600 tu ti zoppi come nike fra tu parli fra tu sei sempre zoffo di tutti fra ho guardato lo screen di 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 guveia che ha inviato su team raise di caste di caste di caste si segni mi fai un bel bocchino no fra quello il lavoro di tua madre vabbè tua madre fa le pulizie in casa meglio fare i bocchini sinceramente io li fa a casa a casa mia mia madre no no a casa mia fidati ok buttatevi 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 wow che divertimento yuppiii dove è mario fra la sera mario qua mi avrebbe insultato fino a domani vabbè voi siete bravi raga qua nessuno insulta raga è finita sta merda o no tra ultimo round adesso ci buttiamo noi finito tra l'ultimo round wow mi sto divertendo ma nike ti spacco la faccia mamma mia cosa devi spaccare le uova sode si ma è vero che ti sei scopato una sedicenne si tra l'arrivo al padre della sedicenne e ti spacca singhio una sedici una diciassette ho fatto un bel trisal mamma mia per te trisal ma invece danny e castr buttano il lancio e lancio vita reale mamma mia che povera ma perchè era danny quello nel video ma va quello che lo registrava si poi si poi si fanno figli i figli gang ma era un video di merda proprio è scoppiato dai è finita sta merda cazzo ti ricordi quando abbiamo fatto eh si cazzo danny ti ricordi quando abbiamo fatto quella live su instagram alle 5 del mattino cazzo c'era te Ale? ehm eravamo io onesti c'era Edo c'era anche Ale no Edo non è nel live eh non si c'era anche Edo e com'è che si chiama? eh don't Domi ha scritto SirCVC bro go die after this I go sleep raga abbiamo già tutti i giocatori di team race tipo 30 persone a far le gare che casino sarebbe ma no ma pensate tipo una mega festa e tutti i giocatori gta puttana vengo lì vi ammazzo tutti ma fra quanti sfigati provi a mettere a ridere vado lì mi faccio sfigare puttana veramente Nike secondo me saremo io e te io e te e Vito frappi li apri il culo a tutti te lo giuro si davvero minchia senza me freddo il primo che prendo per il culo è singhi frati che lo vedi trasportare in mezzo lo vedi trasportare in mezzo in mezzo alla festa dalla piscina al bagno in tre secondi lo vedi metti la tua testa dentro il culo di Vito ti metti forse metti forse no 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 metti forse no non arme possedute metti le altre ma come no frappi no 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 ci divertiamo No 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 climate che non ci sic terra giocare le cose sullo morte piscina più raccogliibili vai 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 l'importante c'è il cervello nel culo c'è tipo oh Nike non devi giocare per la positiva adesso c'è Dennis che fai abbiamo un'altra squadra il nostro target è Supreme Slyfer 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 cazzo di tutti oh raga ma che è Clash Royale con le pistole dobbiamo giocare no stanno a vermi a terra no lui sono o no pensavo che era l'altra gente dammi un'arma indicappato guarda qui c'è già Mario che spamma i razzi no so caduto giù no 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 mamma mia no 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 ragazzi scopo la madre bambino di merda scopo la parlo dove cazzo sono i razzi no mi è perso ah ma rispondi no mamma mia nike gioco i ragazzi sta sopra questo raga sta sopra mamma con queste deathmatch famiglia dai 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 scopali è sto ma questo non mi vedo lo farà ma carati dietro questi li scopo non ti armi raga non manco io cazzo oh vabbè fai caduto ma perché no ma facciamo le est è più bello senza le est è vero facciamo senza le est ma raga non ci sono le armi io ve l'ho detto di mettere possedute handicappati io ve l'ho detto facciamo possedute voi non mi credete ma ci sono le armi grande Gabriel ah caglia non ci credo guarda sto pedro di merda non ci credo guarda sto pedro di merda non c'è un tps dai c'è il fuggile questo mamma mia spedro metti di udp pedro di pivote io sono caduto giù voglio ma che è sto razzismo sono caduto giù dai cagna non soccorso un uomo mi fate prendere razzi la bastarda delle vostre madri figlio di puttana di iron magari te ma che che la frada roma singhi ma che singhi di tua madre singhi voglio dire no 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 ma giocate in un rullas bo schifo non rullas guarda lo che è quello che no vabbè andò un po' cadato ragazze ma io ci singhi prendi col bull shark che è l'unica cosa che sai fare è sopra è sopra no vabbè no no non ci credo sono caduto offrada ma no che ho frada allora che prima che si metto frada voto per speller io e ibra frada e ibra ma che cazzo fai a frada ma fra mi sono messo per sbaglio c'è non è che merda umana scemo di merda no minchia ragazzi ma il team fa schifo il team non fa una kill è una merda ma fra io mi sono suicidato tre volte ne di nuovo dove è capo questo bici iron zero kill come sempre fa cagare oh ragazzi mi potete far prendere la puttana dalle vostre mani questo frada immagino che sei stato frada di un flex royal immagino ma perché scorso questo no vabbè ma anche non muore ma questi sono frada oh no oh la poca staccia di merda rando che cazzo è sta guy ma presi ho caduto non ci credo dai ma che merda di modo oh oh corri corri no questo mi terra sempre a un colpo troppo forte pure costarmi di merda vabbè sidestep sidestep guarda cindi no vabbè non ci credo non ci credo non c'ho l'ester ma killate quello sotto froci di merda guarda Dennis in capriola l'uccise c'è il mio team bo oh ma che altro team bo se questo è morto una volta o cinque kill fra il mio team non fa il cazzo direi vabbè questo si è messo il dp che io so se loro spawnano cazzo no no pedro mi ha pushato sotto io non ci credo però questo davvero mi ha diventato forse non c'è il mio team ma qua non c'è un razzo perchè no non mi deve spawnare in sé situazioni in questo gioco di merda no vabbè oh qua non spawno un razzo e veramente devi mettere unt plus pickups ma cazzo va a cagare ma chi date quello che abbiamo spawno oh io cerco il tbs fra il problema ma sta sopra il tbs sta sopra sta sopra ok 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 grazie grazie zilba prego fra fra ma questo frate ma sono tutti frate qua abbruario no vabbè non ci credo ma sto zoppo ma che lato no oh ragazzi abbiamo conquistato le torri qua le torri gemelle no io non ci credo lei sarebbe a mirare fra io lo so ah vabbè ma c'è uno nel nostro spawn un altro nella merda codio porco merda si è suicidato nooo sono caduto sono caduto non ci credo codo merdoso purtana di merda pelato ma cazzo guarda questo fradar che scarso mamma mia pure fradar qui pure qui mamma mia ma fra ma c'è Luigi in team c'è Luigi in team c'è Luigi in team po' così ho tre zoppen alla squadra mamma mia si lo so gabriel gg bro guarda qua devo prendere la città un zoppo la night la night la night la night la night di spawn kill ma ti rendito no no son caduto dio porco madonna la puttana di mario o vado ma perché io non vado fradar mamma mia fra ma che palle è tutto rovinato per tutti ho fradar ma morite di cancro ma veramente tutti erano un porto dio tutti erano il primo si è dato tu o fra la ricerca tutti veramente random mamma mia il primo si è dato il pieno di merda di squadro era bello giocare senza l'estero mamma mia fai schifo Luigi mamma mia fai schifo guarda guarda Silky ahahah colaccioni ah mamma mia fra osto daniel di merda porco dio sia tutti i cazzo di fu mister masco di p eohe sennacoli picco a quello quattro ragazzi ciao perchè sono poco ovuni ora sento il mercato avelo se pagna di merda del college stop cry fucking dog questo è un altro questo è un attore del te chi ha la taglia ragazzi andiamo alla conquista delle torre oh qua deve spawnare il cazzo di razza gabriel c'è il dp perché i razzi non spawnano ma fra india ti faccio scendere india ah ripa chi è questo questo con completo blu oh lasciami quel razzo di mamma mia che oh spara qua sopra qua sopra qua sopra ah quanto non ha il misteri masco c'è che quello che mi ha sparato sei razzi e nemissati sei io frano non sono benzi morto non mi riesco a capire che sei ok in testa nike c'entrò mappata con jessica spento con top take spento non fai molto forte fai molto forte randone questo con i raggi sotto pensano a questo io che scaso night tutti i fratelli non perché ibron di merda sergio si è riuscito a fare mvp non ha nato prima ampia da tua vita io sto facendo la mia barra positiva 6-0 fratelli che deve succedere sempre questo pensa la positiva sempre ma dove cazzo è la team standing è più bello guardate forza oddio singhi che scasso che sei singhi oh iron anche qui negativa perché gabriel 7-15 bisogna di gabriel come froci si mettono frado subito come libiano di merda ma fra prima cosa si dice libico ignorante del cazzo secondo cosa si dice scuola con la c c u e terza cosa fra non sono indiano col puntino in testa oh fra ma c'hai il puntino in testa ma mettetelo nella tv tuo babbo usa tuo babbo usa la tua testa oh tua babbo usa la stanza oh ecco guardate mario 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 luigi raga comunque aiuto i giocatori in coda non posso cambiarlo c'hai fatto così non posso cambiarlo fra neanche io raga fra stonibiano gay del cazzo fra sto transo sto in particolare sto transo sto in particolare rendi con io babbo våra bravo oh ho ho sopra il disabile in india ho parlo un pò di svizzero nec ma quale svizzero si frano vinciato tutti così quando esci ti riconoscono che sei indiano oh cazzo è sta macchina di merda la macchina di Mario ma ce la scia? vai chi è volato? oh chi è? no no dio madonna la madre di Dennis è proprio morta quella puttana no sono caduto sono caduto e non ci credo sono esploso ma non si può suicidare oh basta spingermi figlio di puttana morta si è beccato stancazzato nero porco dio oh fai serio vabbè no porco dio ho fatto un volo niente ragazzi gli ho preso tutti i pali che cazzo è che guarda? no no che sono volato ancora giù ma sei scarso mamma mia basta andar piano non è difficile ah basta andar piano arrivi prima ultimo fra vabbè porco dio stegare capito e vabbè vabbè io sono ultimo no ma ripartiamo tutto da capo state tutti fermi aspettateci se ragazzi fra fra l'hai stata tu no sono caduto what the fuck non ho visto il pulpo ha buttato fuori pedro no ma chi è ma chi è sta merda iron pelato di merda ahahahahahahahahahahahahah ahahahahahahah ahahahah io te lo giuro che si riprendo a costo di perder la gara tammage volando andando oh nemmare ahah sono caduto io karma figli di puttana karma ma che un karma su un secondo raga adesso qua si rimonta subito perchè c'è luigi qua fra ti sto in culo praticamente fai un errore fra oh my bro non si parla cosi thing si parla cosi fra si recupero no sono volato fuori che gara di merda sono volato fuori sono volato fuori sono volato fuori oh ma come va c'è un raid dove sta volato dai e io ogni volta che prendo una scuola no ma io spero che sto cancro di nike muoia sia lui che la puttana di sua madre ma fra sono caduto pure io ma che cazzo vuoi ma mi hai fatto perdere la posizione handicappato fra ero secondo son sesto perchè parli perchè parli che porco dio oh esist uuuuuh ma che stai titolo di me no easy easy ma l'ho già finito what the fuck nigg ma stai zitto non si dice line word stupido rispetto negro come si dice singhi black lives matter matter no libyan life matter first bro shut the fuck up don't try and speak english with me niggi oh mezza donna come si dice mezza donna in inglese si dice tua madre half dillon half dillon xdd sicchè comunque sergio e danny sono i più zombie nelle gare ma danny è arrivato ultimo ma sergio 12 ore fai complete 12 ore gioca alle gare per il piccolo per il bene se il giorno è tra l'unico che non ha concluso no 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 denis dnf come faccio alla tutti i giorni dnf scaldamento uh... doni ma ti ha superato serdo parla un po tua madre è morta figlio di popolo tua madre è morta figlio di popolo ma questo sbava come un cane quando vado no c'è la sbava metto tre giri perchè sono te che non metterà fra ma questo è mio fanboy questo è una roba di miei live adesso fa fanboy metti il vento e tu senti che oh ma fra il go kart ieri personalizzato ma che personalizzate vostra madre la personalizza quella puttana di madre nooo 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 oh qua devo vincere oh non ho vinto una gara porca puttana sì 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 mi sembra anche ora che vincere mi sembra anche ora che vincere la gara quanto cazzo vuoi schifo mio fra io ho vinto quella di prima del warride eh vuoi un cazzo di applauso troi accia troi accia non è troi accia eric nooo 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 non esploso nel piano colmuto di merda maate maate ma la macchina non parte ma che cazzo o r2 è rotto E' andato quello? E' andato? Ma dove si va qua? Si blocca il veicolo dio cane ma com'è possibile? E' calmo? Io stavo primo sul piano di merda sul piano di merda in mezzo ai coglioni oh Trova madre Trova madre Ma basta spingere figli di troia Basta spingere figli di troia Dai guarda sto cazzo di coso Ma che coglioni Spira sempre Ma fa schifo sta coso Ma sta macchina di merda Ma tutte gare è merda come la faccia di Naiko Veramente oh Fra ma tu parli fra Fra tu fra che Fra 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 cosa fai La parola è tua La parola è tua Nike Non so cosa dirle a sto indiano Ma veramente fa schifo Vabbè sono ultimo Ma sei sempre ultimo No c'ho il pelato davanti Oh pelato le vendite alle palle Mi hanno agito quindi Oh però mi si gira male la macchina Mi si troppo potendo incassare sto coglione Normale fra sono tutte piatte Cioè toccano per terra Un po' di logica no? Su Piatti come il culo Piatti come il culo della Cherry Oh Ma come se L'indiano parla che è stupra le 16 anni Fra l'indiano parla che è stupra le 16 anni Fra ma ti rendi colore 22 anni si scopa le bambine Ma quali 22 nel 66? Non hai visto la foto su? Oh Neymar Che cazzo vuoi? Ah è Nike Oh Neymar No ma sto Gabriel fa proprio schifo Dai deve ti dare le palle oh Maialino Oh Nike Oh Nike Frai ma ti dai cazzo Vabbè muo esplodo Tutto uno esploso Sì Basta basta Sono volato giù Non puoi terrare Non puoi terrare questo tipo Non puoi terrare Decenti oh Gare decenti ma tutto è merda oh Ma è crashato questo Fra questo parla a terrone Capita in Germania Fra dove cazzo l'hai pescato Oh Dani ma rientra non mancano due gare tanto dopo questo No fa schifo fra Non puoi terrare Non puoi terrare questa macchina di merda Ebra esci No No Però dopo questo vado a letto Oh ma come Pedro ha concluso Oh non mi va più la macchina non va avanti Oh vai Cagnia Oh ma perché non mi va mai più la macchina in più Boh Qui farei l'ingegno Oh Sergio Io finisco sto elicolo opposto Alprosticato No state voi anzi dopo Sergio Quello è già concluso Ma non si può atterrare oh Non si può atterrare Oh non si può atterrare No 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 C'è Luigi qua FIN"- Sono volato fuori, sono volato fuori, porco Gesù! Oh, cazzo per stemmi, cagna! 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 Ma non era cagnuccia? Cagnuccia per Neymar, perchè è un bambino piccolo! E allora per Nike è un ciccione cos'è? Cagnona! Cagnuccia per Gabriel! Baby Shark! Gabriel! Oh, Gabriel! Oh raga, ma dopo delle gare lo state voi, me ne frega il cazzo! Tutte le gare con la faccia di Nike, tutte merda! Fran, ma tu parli, sei tutto storto, sei nato a Chernobyl, Fran, che cazzo parli! Cerno, tua madre! No, cernobyl, fra l'altro che cerno, però è cernobyl! Oh, ma come doveva arrivare questa macchina di me, però... Non arriva più, come su Wish, Fran, ripresa da Wish! Come la PS5, fra doveva arrivare tre settimane fa, non è ancora arrivata! Sì, non è ancora arrivata! Sì, non è ancora arrivata! Ho saltato due gare iniziali e ho gli stessi punti di singhi! Sì, non è ancora arrivata! No, è un cagnucciola Cagnucciola Oh, è una cosa Mario Kart di nuovo Oh, stavo Qui stavo, qui Tari, oh, stavo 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 Eh, fra ultime due gare o le ultime due Metti una lop Una lop Ma tanto dura poco Poi dopo state voi, se fanno cagare vi insultano la madre figli di puttana Ma chi gioca? Basta, io ho perso Ho vinto quattro gare e perso 23 Mamma mia Io ho vinto 102 e perso 37 Come invece uccide Ragazzi guardate il mio go kart qua Oh, qua si deve vincere Oh, ora mi concentro Fra Questa bruma, lo cazzo Dove hai schienchi? Gabriele pesa talmente tanto che la sua macchina Fra va più piano No, vabbè sta merda non parte Oh, ma Vincenzo ha preso un'altra macchina, quella sbagliata No, Fra, ma io mi trovo meglio con questa Perché è più piccola Cazzo cazzo Come il tuo cazzo Oh, vabbè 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 No, guarda sta merda Che sti merda Che sti merda Che sti merda No, Dennis Gabriele è una merda Mi ha sbattato fuori sto cazzo di porco, mamma Sì che... A fuori dai coglioni con quella piccola di merda Le gare mi fanno sclerare Oh, giuuu Giuuu Fra, guarda la mia macchina, non si ribalta più Poi non si recupera un cazzo Se una volta passi non recuperi più Ma sei disabile, è normale Ah, proprio, ora C'è una mega puta Fra... Fra, ma ero primo Mi ha spinto quel cazzo di Gabriel di merda Ma guarda che se... Guarda che se andate... Se non... non premete mai alle due Recuperate Bella sing, bella sing Dai, corri dai coglioni Ah, non è male Guarda, guarda Chi stai guardando tiktok? Iron di merda Iron usciti da morto Romano del cazzo, quella madre in camera Non può farlo No, alaziale, bro Oh, Gabriel Tu puoi far comandare, magari po' No, sono finito fuori dalla... No, puttano, mi ci sono fatto a lui Adesso butto fuori sto Iron di merda Te lo giuro Piuttosto non vini, ma Iron non vince Vi vedete al cazzo La vittoria è mia Merde Merde Oh, Nike Oh, Nike Vada Nike, vada Nike Mi ha fatto ribaltare Ecco, ma è spinto via tutti Sono arrivato qua Eh, voglio un speedrun inizio Ha fatto volare Iron all'ultimo Quanto godo Quanto godo No, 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 no Minchia, Senghi, ma... Parti che arrivare penultimo, Fra Ma ragazzi, figlio di puttana di outfit che fa i mod Mi ha spinto all'inizio Oh, ma comunque sto pedro di merda, zitto zitto, ho concluso due volte prima eh Ibra secondo Ibra secondo Con due volte di fila, Fra Guarda quanti punti ho recuperato, ho recuperato 5 posizioni Cioè, mi ha recuperato Ibra, mi ha recuperato Ero quarto Ero quarto Ero quarto Oh, Danny, sempre i social, cacciolo da BSX, così non vinci un cazzo Ma cazzo, metti il streaker Ma sei zitto, disabile La bocca Indiano, col puntino rosso, zitto Trance Questo è indiano, parla italiano e vive in Canada Come cazzo sta messi? Cioè, proprio Io cazzo Ma te, i tuoi t'hanno buttato fuori da casa e t'hanno messo in l'intero Perché eri un cazzo di animale Non ti volevo la cazzo Oh, ragazzi Iron c'è un personaggio che mi faceva nel 2014 Ma Iron è pelato, Fra Ragazzi, io ho messo una macchina e cazzo Questo non c'ha capelli a 16 anni, oh, ma che cazzo ha E' il cancro, Fra Quelli senza capelli a lontano Ma che cazzo, John, la peli di andare all'ospedale Ma che si chi, che macchina di che colore hai? E' il cancro E' uno dei cazzo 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 Guarda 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 è questo Gabriel E' uno dei cazzo Vabbè, oh non ci credo E' uno dei cazzo No, aveva lontano il cazzo Guarda me I'm gonna hope your mom die Andro o gabriel baffo moca mamma che vorrai da questo tema che è qua la francia il modder che stava spingendo a trovare a buttare ciò che coglione ma da smetti di piangere merda a tutti i miei boss in gioco piangi piange può fare due lacrimucce guarda sto gabriel di merda mamma mia oh denis vieni qua no airore levate dal cazzo vabbè ho messato il checkpoint per colpa di sto pelato di me va beh ero primo non ci credo ti caghi sotto Ah, vai, bravo, è un filino morto, guarda, vai che mi cazzo te lo fanno Io, cane Oh, puoi genzo, guarda, puoi genzo Oh, no, puoi genzo Vabbè, sono volato fuori mappa, sono volato nel campo del golf, non ci credo Oh, hai visto il checkpoint Hai visto, hai visto Hai visto Io, cane Io, tu, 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 madre Oh, Sergio, io te lo chiedo, per favore Ah, invita il game Oh, no Comunque le gare di Nike fa un cagare Veramente Fra, il cazzo è Fra, il cazzo c'è, eh Ho sta tu, fra, dai, ho sta tu, visto che sei più bravo, fra Dato che sei più bravo, fra Oh, la smetti di sbavare Stava hollando come Nike Ma com'è possibile che sbando io e non lui? Vabbè, raga, vabbè Guardate in basso a sinistra, merdè Mamma mia Vabbè, ho deciso di vincere una gara Da poter andare Cos'è di sospenze Ho disperazione Basta, ho gari di merda, mi hanno rotto il cazzo Dai, ora è ora delle pulizie del party Buonanotte a tutti Grazie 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 Grazie